Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Календарь ҫинче пуш уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче, эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпир Екатерина Ракчеева тата Алексей Иванов. Канмалли кунсем иртсе кайрӗҫ, апла пулсассӑн ҫӗнӗ вӑйпа пуҫӑнатпӑр, ҫӗнӗ ӗҫ эрнине пуҫлатпӑр. Ҫӗнӗ ӗҫ эрни вара, паллах ӗнтӗ, юнкунран пуҫланчӗ, тунтикунран мар, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ эрни кӗске пулать. Ҫавӑнпа та сирӗн ҫак эрне те тухӑҫлӑ пуласса эпир шанатпӑр. Ҫапла, Екатерина. Ну, минех кӑштах сире ҫут ҫанталӑкпа паллаштаратпӑр. Юр паян ирхине ирех тухнӑскерсем килтен ҫут ҫанталӑкӗ кӑшт сивӗрех, ҫуркуннехи мар. Ҫапла, паллах. Ӑшӑтать пуль-ха ҫывӑх кунсенче. Мӗншӗн тесессӗн ҫуркунне ҫитрӗ. Часах ӗнтӗ хӗвелешши те пире ытларах та ытларах савӑнтара пуҫлать. Леша, канмалли кунсене мӗнле ирттертӗн-ха? Питӗ аван ӗҫре пулкаласа. Пулкаласа ҫеҫ. Эпӗ ӗҫлесе. Ӑнланмалла, питӗ аван. Сан мӗнле иртрӗҫ? Питӗ лайӑх иртрӗҫ тӗрӗссипе каласассӑн. Мӗншӗн тесессӗн яла карӑм, кантӑм, ачасемпе, тӑван килте, пӗлетни мӗнле аван. Эп куртӑм сире Инстаграмра. Ну, паллах ӗнтӗ, курма пулать, ӑҫта кам мӗн тӑвать, туссем, тӑвансем. Социаллӑ сетьсемпе усӑ курса эсир те вара пирӗн пата ир пулсан ушкӑна ВКонтакте кӗрсе тухӑр хӑнана. Унта шӑпах ӗнтӗ паянхи тема пирки те палӑртнӑ, мӗн пирки калаҫатпӑр эпир, тата ӗнтӗ мӗн сӳтсе яватпӑр, ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле пулма сире ыйтас килет. Ну, паянхи ире апла пулсан яланхи пекех илемлететпӗр-и? Юрӑпа. Мӗн-ма, мӗн-ма юратура пур кӗвӗҫӳ шанманлӑхпа мӗн-ма ик чӗре ҫунса тен кӑмӑла мӑн кӑмӑла чун юратсассӑн манмалла май парӑр пӗр-пӗрне тӳрлетме йӑнӑша. Эс пике ан васка, ҫук теме ан васка, пар шанчӑк каччӑна эс пӗр каҫ кӑна. Унпа пул юнашар кӑна, пӗлен ун чух санпа. Пӗр санпа ҫеҫ ҫумра чух сывлать вӑл уҫҫӑн, эс пике ан васка. Таса юрату ҫухатмашкӑн. Сана кӑна халалласа сӑввисене ҫырать каҫпа ҫурта ҫуттипелен ирччен тунсӑхласа. Темӗн тума саншӑн кӑна вӑл хатӗр эс каҫар ӑна пӗрех чунтан саватӑн пӗр ҫав каччӑна. Эс пике ан васка, ҫук теме ан васка, пар шанчӑк каччӑна эс пӗр каҫ кӑна. Унпа пул юнашар кӑна, пӗлен ун ҫук санпа. Пӗр санпа ҫеҫ ҫумра чух сывлать вӑл уҫҫӑн, эс пике ан васка. Таса юрату ҫухатмашкӑн. Ан васка, ан васка, ан васка! Эс пике ан васка, ҫук теме ан васка, пар шанчӑк каччӑна эс пӗр каҫ кӑна. Унпа пул юнашар кӑна, пӗлен ун ҫук санпа. Пӗр санпа ҫеҫ ҫумра чух сывлать вӑл уҫҫӑн, эс пике ан васка. Таса юрату ҫухатмашкӑн. Ҫук. Ҫук теме ан васка, тет Иван Архипов. Ман шутпа, чӑнласах та ҫук теме васкамалла мар. Паллах ӗнтӗ ку туйӑмсемпе те ҫыхӑнтарсан ҫапла пулӗ тесе шутлатӑп. Ирхине те анне килсе вӑратнӑ чухне е мӑшӑрсем вӑратнӑ чухне тӑр-ха, тӑр-ха тесен ҫук тесе каламалла мар. Вӑхӑтрах вӑранмалла, тӑмалла, пӗтӗмпех вӑхӑтра тӑмалла. Мӗншӗн тесессӗн ҫук тесе каласассӑн тепӗр 5 минут та пулин выртса илсессӗн ман шутпа ҫывӑрса юлма пулать. Ҫывӑрса юлсассӑн вара ир пулсан кӑларӑма та туссем тӑвансем эсир кураймастӑр, ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле пулӑр тесе калатпӑр ҫук тесе нихӑҫан та ан калӑр. Анчах та ҫук теме те пӗлмелле вӗт-ха. Килӗшетӗн-и ҫакӑнпа, Леша? Килӗшетӗп, пиртенче ун ҫинченех калаҫнӑччӗ эпир. Паллах, тӗрӗс. Пӗлетӗн-и, тин кӑна, тин кӑна шӑматкун ӗҫлесе пӗтертӗмӗр пек, канмалли кунсем пуҫланчӗҫ пек, анчах та хӑш вӑхӑтра иртсе карӗҫ вӗсем? Ӗҫретӗп. Сан ӗҫре. Паллах, питӗ хӑвӑрт иртсе каяҫҫӗ канмалли кунсем. Мӗншӗн-ши вӑл ҫапла вӑрттӑнлӑхне пӗлместӗн-и? Пӗлместӗп. Анчах та пӗлетӗн-мӗн, таҫта вуланӑччӗ ученӑйсем каланӑ, ире кунӗ лайӑх пултӑр тесессӗн кофе ӗҫмелле тенӗ. Ман кукамай калать, кунӗ лайӑх ирттӗр пулсассӑн, ир пулсан кӑларӑма пӑхмалла тет. Вӑл ӑслӑ ҫын, ӑна ӗненетӗп, эп шанатӑп. Апла пулсассӑн пирӗнпе ире куна пуҫлакансем чӑнласах та паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттерессе эпир шанатпӑр. Ирхине тата мӗн пулӑшать кофесӑр пуҫне вӑл? Хусканусем? Ҫапла вӗт? Ыталани пӗр-пӗрне тата зарядка. Зарядка. Ҫавӑнпа та пирӗн пата паян хӑнана Евдокия килсе ҫитрӗ. Сире, туссем, зарядка пӗрле тума йыхравлать вӑл. Ҫавӑнпа та пӗрле зарядка тӑвар. Ырӑ ир пултӑр, туссем! Ҫак илемлӗ куна манпа пӗрле зарядкӑран пуҫлатпӑр. Сирӗн те ман пекех хитре, сывӑ, яштака пулас килет пулсан ҫак упражненисене манпа пӗрле туса пырӑр. Ӑҫта кӑна пулман-ши эп санпа, паллах, пулма пултарнӑ тӗрлӗ пӑтӑрмах. Ҫапах та эс ман чунӑма сисен, кӑмӑл пӑсӑласран мана ялан сиплен. Ах, чарӑнсамччӗ, кулса пӑхатӑн, чӗрери туйӑма мана куҫран пӑхсах ҫутатӑн, куҫа тартатӑп, анчах туятӑп, юрату вучӗпе чӑн та ялкӑшсах ҫунатӑп. Эс юрататӑн сар хӗвел евӗр сав мана, ал ҫинче йӑтса ҫӳретӗн ҫавӑран пуҫа, ҫӗр ҫинчи ҫӑтмах, ытарми юмах, чун ҫунтармӑш юнашар пулсан анчах епле хӗрӳллӗ те илемлӗ эс. Мансан ҫирӗп ытамна кӑна лекес, вара пулатӑп эпӗ чӑн та вутӑшпи, яланах йӑлкӑштӑр ҫак юрату ҫути. Эсӗ ман хӗрӳллӗ вӗрискер, юрату авӑрне манпа лекнӗскер, юнашар пулсан тухату ҫурат. Эс юрат, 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 эсӗ ман хӗрӳллӗ вӗрискер, юрату авӑрне манпа лекнӗскер, юнашар пулсан тухату ҫурат. Эс юрат, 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 юнашар пулса чуна ачашлан, эсӗ ман кӑна харсӑр арӑслан, пуринчен вӑйли тата асамли, чӑрсӑр кӑмӑлли пӗр мана валли. Каҫхи тӳпери ҫӑлтӑр ҫыххине хатӗр эс мана пуҫтарса пама, сан валли кӑна чӗрем тапнине хатӗр эпӗ те паян калама. Ну, мӗнех, туссем, тӑвансем, Евдокия сире паянхи ире тата та хаваслӑрах тума пулӑшрӗ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн юрри те кӑмӑллӑ. Са килӗшрӗ? Килӗшрӗ. Урапа турӗ юлашкинчен тӗлӗнсех карӑм. Мӗнле маттур. Хӑвӑн урапа тӑвас шухӑш пулмарӗ-и? Пулать. Тӑрӑшсан пулать теп. Тӑрӑшса пӑхас шухӑшсем пур-и? Эфир хыҫҫӑн. Ну, юрать, апла пулсассӑн, туссем, тӑвансем. Эфир хыҫҫӑн чӑнласах та Евдокийӑна вара эпир, паллах, тав сӑмахӗ калатпӑр. Ну, эпир кунта ӗнтӗ экран умӗнче Лешӑпа ларатпӑр, анчах та пирӗнпе пӗрле ӗҫлекенсем тата нумайӑн вӗт-ха, операторсем, пире тирпей-илем кӳртекенсем, ҫавӑнпа та вӗсене те тав сӑмахӗ каласа вӗсем пирки ма сӑмах хускатрӑм-ха, мӗншӗн тесессӗн вӗсем те Евдокийӑпа пӗрле хусканусем турӗҫ, зарядка. Ҫавӑнпа та, туссем, тӑвансем, эсир те вара сенкер экран умӗнче зарядка турӑрах пулӗ тесе шутлатпӑр. Ну, мӗнех, гороскоп паянхи кун пире мӗн кӗтет, ҫӑлтӑрсем мӗн сӗнеҫҫӗ, пӗлер. Сурӑхсене. Паян пысӑк улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Сирӗн чӗрене ҫеҫ уҫса памалла. Ҫӗнӗлӗхре хӑрама кирлӗ мар. Инҫе ҫул вӑхӑтӗнче паллашнӑ ҫын сирӗн пурнӑҫа улӑштарма пулӑшать. Тахҫанхи савни патне халӗ те туртӑнни сирӗн пурнӑҫра чӑрмав кӳме пултарать. Вӑкӑрсем паянхи кун тем ҫинчен те вӗренме май пур. Апла пулсан куна ӑслӑ ҫынсемпе тӗл пулма тата ӑсталӑха туптама халаллӑр. Юратупа ҫыхӑннӑ канашсене ан итлӗр. Ҫынсем сирӗн лайӑх кӑмӑла ӑмсанаҫҫӗ, тахҫанхи кивҫенсене каҫараҫҫӗ. Йӗкӗрешсем паянхи кун Турӑ мӗн те пулин парасса кӗтсе ларасан усси пулмӗ. Ҫавӑнпа та васкаса ӗҫлеме тӑрӑшмалла. Тӗрлӗ семинарине, вӗренӳ урокӗсене хутшӑнма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Юлташ кӳрентернӗшӗн кулянма кирлӗ мар, часах каҫару та ыйтӗ. Раксем тӗплӗн тӑрӑшса, вӑй хурсан чылай ӗҫре ӑнӑҫу патне ҫитеҫҫӗ. Нумай ӗҫтеш сирӗн пек пулма тӑрӑшӗ, канаш ыйтӗ. Пур ӗҫе те васкаса пурнӑҫлама тивет. Савнинче иккӗленме кирлӗ мар. Арӑслансем, ӗҫтешсемпе хӑвӑра йӗркеллӗ тытма тӑрӑшӑр. Каҫа юлташсемпе уҫӑ сывлӑшра ирттерсен сире чылай тӗлӗнтермӗш кӗтет. Хӗрсем паян пысӑк суйлав умӗнче тӑрӗҫ. Ӗҫре улшӑнусем кӗтеҫҫӗ пулсан пӗр ҫӗнӗлӗхрен те пӑрӑнма кирлӗ мар. Кредит илме ӑнӑҫсӑр вӑхӑт маларах ура хунӑ ҫынсем каярахпа пулӑшма пултараҫҫӗ. Тарасасем паянхи кун хӑвӑр ҫинчен ҫеҫ шутласан начар пулӑма лекме пултаратӑр. Мухтанас ялана пӑрахӑр ҫынсемпе, тарӑхмасӑр тирпейлӗ калаҫӑр. Унччен хура кушаксемпе пушӑ витресенчен хӑраман пулсан паян вара вӗсене курнине пула чунра сӳрӗк кӑмӑл хуҫаланать. Скорпионсем паян ытти ҫын ӗҫӗшӗн хӑйӗн ҫине хурав илмелле мар. Апат ҫиме юратнине пула кӗлетке виҫи ӳссе кайма пултарать. Ҫавӑнпа та апата пӗлсе ҫиме спортпа туслашма тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсен вӗриленсе кайнӑ кӑмӑлӗ тӗлне паян тӑванӗсем лекме пултараҫҫӗ. Хӑйсем те айӑплӑ, ялан кирлӗ-кирлӗ мар канаш парса йӑлӑхтараҫҫӗ. Килти чылай ӗҫе эсир тахҫанах вӗсемсӗрех пурнӑҫлама вӗреннӗ. Азартлӑ вӑйӑсемпе ҫыхлансан укҫасӑр юлма пултаратӑр. Тукачакисем хӑйсен шухӑшне пуҫлӑха ӑнлантарса пама пӗлсен питӗ лайӑх пулмалла. Сире хирӗҫле ӗҫлекенсем сирӗн ҫинчен чылай ултавлӑ сӑмах сараҫҫӗ иккен. Ӗҫлӗ хутсемпе ӗҫлеме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Вар-хырӑм ыратни, шӑнса пӑсӑлни сывлӑха хавшатма пултарать. Шывтӑкансем паянхи кун нимӗнрен те пӑрӑнас килмест. Начар пулӑма лекес мар тесен кашни утӑма виҫсе, сӑмаха шутласа калас пулать. Юратура чӑрмав кӳрекенсем тӗл пулӗҫ. Ку пустуй сӑмах та пулма пултарать. Тӗрӗслесе пӑхни пач чӑрмантармасть. Пулӑсем паян инҫет малашлӑх ҫинчен те шутлӗҫ. Ҫакна пула хальхи ӗҫсем ҫинчен манма пултараҫҫӗ. Савнипе официаллӑ мелпе калаҫма кирлӗ мар. Ҫакӑ сире пӗр-пӗринчен сивӗтме пултарать. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр, туссем. Эсир ир пулсан кӑларӑма пӑхатӑр. Эпир паян Екатерина Ракчеевӑпа сире темӑна палӑртса хӑварасшӑн пирӗн хӑна патне куҫиччен. Пирӗн паянхи тема – ӗҫри хутшӑнусем. Паллах, хӗрлӗ ӗҫри хутшӑнусем вӑл тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Хӑшӗсем пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлеҫҫӗ, хӑшӗсем татах та вӑйлӑрах ӑнланса ӗҫлеҫҫӗ тесе калас килет. Шанас килет, сирӗн хушӑра ӑнланмалӑх сиксе тухмасть. Ҫавӑнпа та ӗҫри хутшӑнусем вӗсем мӗнле пулаҫҫӗ, мӗнрен килеҫҫӗ, ҫырса пӗлтерӗр-ха пире тархасшӑн. Тата сирӗн ӗҫри хутшӑнусем мӗнле? Ӗҫтешсемпе эсир туслӑ пурӑнатӑр-и? Пӗр-пӗрне кирлӗ чух, паллах ӗнтӗ, пулӑшу аллине тӑсатӑр-и? Тата ӗҫри хутшӑнусем ҫирӗпрех, ҫывӑхрах пултӑр тесе мӗн тумалла? Ҫавна пире палӑртса хӑварӑр ВКонтакте ушкӑнра. Халӗ пирӗн хӑна патне куҫмалли вӑхӑт тесе шутлатӑп, Екатерина, паллаштаратпӑр-и? Паллаштаратпӑр, паллах, пирӗн вара хӑнара пӗртӑвансем. Анчах та пӗртӑвансем вӗсем аппӑшӗпе йӑмӑкӗ, шӑллӗпе пиччӗшӗ мар, пӗртӑван ушкӑн пирӗн пата килсе ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та паллаштарас килет пӗрремӗш хӑнапа вӑл Светлана Комиссарова. Светлана вӑл, паллах ӗнтӗ, пӗртӑван ушкӑн пӗр солисчӗ. Ҫавӑнпа та Светлана ырӑ ир сире. Ырӑ ир. Ырӑ ир. Эсир каларӑр, ҫӗрӗпе ҫывраймарӑм. Ҫӗрӗпе ҫывраймарӑм куляннипе ӗлкӗреймест пуль тесе. Халь кану, тивӗҫлӗ канура пурӑннӑ пирки хӑнӑхнӑ. Лӑпкӑрах пурӑнма тесшӗн? Лӑпкӑрах пурӑнма ҫавӑн пирки ҫынсене кулянтарас килмест. Ҫавӑнпа пӑртак хумхантӑм. Ну вот, Светлана, эпир паян ӗҫри хутшӑнусем пирки калаҫатпӑр. Калӑр-ха тархасшӑн, вот ӗҫре хутшӑнусем мӗнле пулмалла, мӗнрен килет вӑл? Эсир халь тивӗҫлӗ канура, анчах та эсир ӗҫленӗ вӗт-ха вӑй хунӑ. Ӗҫленӗ, ӗҫре пӗр тӗллев пулмалла. коллективра та, пирӗн пӗртӑвансем хушшинче те килӗшӳ, пӗр тӗллевпе, пӗр шухӑшпа, пӗр пек шухӑш пулмалла. Ушкӑн ячӗ ҫавнашкал вӗт-ха. Пӗр тӑвансем, тӑвансем, вӗсем пӗр йӑхран тӑнӑ пыраҫҫӗ. Ҫавна каласшӑн. Ячӗ те сирӗншӗн калать. Мӗнле корабльне ят паран, ҫавӑн пек вӑл ишет теҫҫӗ. Ахаль мар, ҫавӑнпа та питӗ лайӑх ят тесе шутлатӑп. Питӗ ҫирӗп пулмалла. Апла пулсан ушкӑн ячӗ пирки калаҫрӑмӑр пулсан, кам шухӑшласа кӑларчӗ-ха ушкӑн ятне? Пӗртӑван ушкӑн. Пӗртӑван ушкӑн пуҫласа ятӑмӑр 2017-мӗш ҫулта. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн пӗчӗк юбилей пулмалла. Ноябрь 25-мӗшӗнче 2017 ҫулта Данила Ленскипе Ольга Семенова мана Мишарм передачӑна хутшӑнма чӗнчӗҫ. Ҫав передачӑна хутшӑннӑ чухне творчество енӗпе номер пулса. И пулӑшма ыйтрӑм ӗнтӗ Дмитрий Ефремова, унӑн коллектив пур, это фольклор Шӗнер. И хамӑн юлташсене ӗнтӗ пиччен арӑмне Алевтина Витальевнӑна инке пулать вӑл ман. Унӑн шӑлнене Александр Орешникова пулӑшма чӗнтӗм. Апла пулсан сирӗн ушкӑнра пӗртӑвансем чӑнах та пур-ха. Тӑвансем. Творческий номерта ӗнтӗ Дмитрий Ефремов пире пӑхрӗ ӗнтӗ. Сассисем уҫӑ, но пока ватӑлсах ларман. Ҫавӑнпа ӗнтӗ шутларӑмӑр, шутларӑмӑр та унпа калаҫрӑмӑр вӑл сӗнӳ пани пирки. Йӗркелерӗмӗр пӗртӑвансем. Ну, малтан эпир тус-тӑвансем тесе шутларӑмӑр. Ну, тус-тӑвансем янрамасть та, пӗртӑвансем. А концерт лартас пулсан та тӑвансем ытларах хутшӑннӑ пирки концертсенче, ну, пӗртӑвансем тата янравлӑ. Ҫавӑн пирки те ячӗ те ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Ну, ушкӑн йӗркеленсе каять унта вӗт-ха вара хатӗрленмелле чылай, тумтирсе хатӗрленмелле, репертуарне хатӗрлемелле. Кам ӗҫлерӗ-ха ҫак енӗпе? Нумай пулӑшаканни пирӗн ертӳҫӗ Дмитрий Ефремов. Вӑл ҫамрӑк пулнӑ пирки он вӑй-хӑвачӗпе пире хавхалантарса пынипе эпир хамӑрӑн ҫулсене те манса кайса савӑнсах юрлатпӑр. Вӑл пире йӑнӑшсем тӳрлетет, юрлама вӗрентет. Пӗтӗмпех руководительтен килет. Ун юррисене юрлатпӑр, вӑл пире кӗвӗлесе парать. Альбина Андреева, Галина Ҫуткӳл, Олег Хапӑс ытларах пире ҫырса парать. А кӗввисене ытларах ӗнтӗ Дмитрий Ефремов кӗвӗлет. Вара паянхи куна илсессӗн репертуарта миҫе юрӑ-ха сирӗн? 25-е ҫитрӗ пуль тесе шутлатпӑр. Кӗске вӑхӑт хушшинче нумай юрӑ ҫырнӑ. Пилӗк ҫул хушшинче. Ну, ӗҫлепӗр, настроенисем пур. Кунта пӗр пысӑк концертлӑх репертуар сирӗн сольный программа. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Нумай. Мана мӗн савӑнтарать халь эсир юбилее хатӗрленетпӗр терӗр. Уяв, уяв, уява каймалла. Уява питӗ юрататпӑр эпир мӗншӗн тесессӗн. Ҫак тӗнчере коронавирус чирӗ иртсе кайтӑрччӗ тепӗр. Иртсе кайсанах ҫӑмӑллӑхсем пуҫланаҫҫӗ малла. Халӑха пуҫтарма та, халӑх ҫине тухма та иртсе кайтӑрччӗ кӑна, юбилей вара лайӑх пуласса шанатпӑр. А сире хӑвӑра, Светлана, мӗн хавхалантарать вӑл сцена ҫине тухнӑ чух? Сцена ҫине тухнӑ чухне эп яланах шутлап. Поезд иртсе каять ведь, самый юлашки вагон пырать. Эпир тивӗҫлӗ канури ҫынсем ҫав юлашки вагонран сиксе юлса чупса ҫитес тесе анчах мӗн тӑватпӑр. Ӗлкӗрес тепӗр пурнӑҫра мӗн туманнисене. Ачасем ӳссе ҫитнӗ, мӑнукӗсем ӳсеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пурнӑҫра пирӗн пӗрех юрламалла, ташламалла, хамӑра савӑнтарса пурӑнмалла. Ҫулсене тӑсма юрлас пӗт. Апла пулсан эсир малтан калар, ҫамрӑк Дмитрий сире хавхалантарать тесе. Ахаль сире итлесе ӑнланап, эсир хӑвӑрӑн тӑвансене хавхалантаратӑр, мӑнуксене те пулӗ. Сцена ҫине тухсассӑн вӗсем сирӗн ҫине пӑхса мӗнле савӑнаҫҫӗ, мӗнле алӑ ҫупаҫҫӗ пулӗ. Маттур. Да, руководительтен нумайрах хавхалантарса ярсан. Кире кепле ҫын та чунӗпе ҫамрӑкланса каять. Ҫавӑнпа пире ҫамрӑк руководительпе ҫӑмӑлрах пурӑнма. Ну, чӑнласах та чунпа ялан ҫамрӑк пулма пултарни вӑл, вунҫиччӗре пулма пултарни вӑл питӗ-питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр. Туссем, тӑвансем, аса илтеретпӗр эпир тата паян ӗҫри хутшӑнусем пирки. Калаҫатпӑр, ҫавӑнпа та эсир пирӗн пата ВКонтакте социаллӑ ушкӑна ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Сирӗн ӗҫре мӗнле хутшӑнусем, ӗҫри хутшӑнусем лайӑх пулччӑр тесен мӗн тумалла, ҫавӑнпа та хурав кӗтетпӗр. Пирӗн патра вара хӑнара пӗртӑван ушкӑн пурте килсе ҫитнӗ. Хальлӗхе вара эпир Светланӑпа калаҫатпӑр. Светлана Комиссарова. Вӑл шӑпах та ӗнтӗ ҫак ушкӑна йӗркелесе яраканӗ тесе каларӑмӑр. Вот, Светлана, эсир мӗнле-ха вӑл ӗнтӗ Турӑ пани? Вӑл ачаранах вӗт-ха. Апла пулсан юрлама та ачаранах юратнӑ пулӗ-ха эсир. Эп нумай ачаллӑ ҫемьере ӳснӗ. Муркаш районӗнче, Кашмаш ялӗнче Дмитрий Аркадьевичпа Мария Кириллова Поликарпов семйинче. Эп семьяра вуннӑмӗш ача. Малтанхисем ӗнтӗ кам гармошка калать, вӗсемпех ташлама, юрлама, аннесем ӗҫкӗсем тума юратнӑ. Ӗлӗк нумай питӗ юрланӑ вӗт чӑваш юррисене. Ҫавӑнпа та может, сасӑсем лайӑх пулнӑ пирки, может, настроенисем аслисене пӑхса ӳснӗ пирки, ҫавӑн пирки те юрласа, ташласа ӳснӗ темелле. Вара эсир ҫав конкурстар ҫӗнтертӗр-и? Пӗрремӗш вырӑна тухрӑм. Мӗнле хавхаланнӑ, мӗнле маттур. Килте ачасем, ывӑлсем пулӑшнипе, кинсем хавхалантарнипе, мӑнуксем пурте пыратчӗҫ, поддержать тӑватчӗҫ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ намӑс кӑтартас килмерӗ. Тӑрӑшрӑм. Мӗнле тухӑҫлӑ ӗҫ эсир тунӑ тесе калас килет манӑн, мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш вырӑнне йышӑннӑ? Йышӑннӑ. Пӗртӑван ушкӑн йӗркелесе янӑ? Янӑ. Тата ҫакӑн пек конкурс сире мӗнле ҫитӗнӳ тума пулӑшрӗ-ха вӑл шалтан та, тен, сире темле туйӑмсем вӑратрӗ, малалла та малалла, тен, утма эсир тата тӗллевсем лартрӑр? Татах юрлас килет. Юрласчӗ ватӑличчен, ҫамрӑкланса пырасчӗ. Мӑнуксем, ачасем, кинсем хуняман карчӑкӗпе савӑнччӑр. Екатерина. Эсир мӗнле хуняма вара? Савӑнччӑр тетӗр те, савӑнтарма апла юрататӑр. Ну, хам шутлап, кинсем мана килӗштереҫҫӗ пуль тесе. Паллах, паллах. Вара эсир поезд ҫинчен каланӑ та, вара кунта хушса калас килет. Вара сирӗн поезд чӑн-чӑн вӑрӑм вӗт-ха, питӗ вӑрӑм пулать. Мӗн чул тӑвансем, тата мӗнле интереслӗ пассажирсем сирӗн поездра. Тата ертӳҫӗ лайӑххи. Ҫапла, ҫапла. Ураписем лайӑх тӳрӗ рельссенче лайӑх ҫирӗп тӑччӑр тесе сунас килет сирӗн поезда. Тата ман ҫапла ыйту ҫуралчӗ. Пур-и сирӗн ҫавӑн пек юрӑ, хӑшне сирӗн шӑрантарас килет, юрлас килет, чун ыйтать, анчах та вӑл хальлӗхе сирӗн репертуарта ҫук. Ман ытларах ӗнтӗ ачасем ҫинчен, мӑнуксем ҫинчен. Хальлӗхе пӗр юрӑ кӑна-ха ӑраскал. Малашне те ҫын пек пурнӑҫ иртни ҫинчен, каялла пурнӑҫ килменни ҫинчен, мӑнуксем ҫинчен юрлас килет. Ну, пурнӑҫ ҫинчен пӗр сӑмахпа каласан юрлас килет, ҫапла вӗт-ха. Халӗ ҫак самантра сирӗн пурнӑҫ илемӗ вӑл сирӗн мӑнуксем, мӑнуксем. Сирӗн ҫывӑх ҫынсем. Вӗсем ман тӑваттӑн, виҫӗ арҫын ача и пӗр хӗр ача. Хӑшӗ те пулин вара юрӑ-кӗвве кӑмӑллать-и, тен, юрлаҫҫӗ, тем ташлаҫҫӗ. Мӑнукӗсем халь пӗчӗкрех вӗсем. А ывӑлӗсем вӗсем юрламаҫҫӗ. Вот эсир нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. А эсир хӑвӑр миҫе тӗпренчӗк ҫут тӗнчене кӑтартнӑ? Сирӗн миҫе ача? Икӗ. Икӗ ывӑл. Александр и Радий. Тата мӑнуксем. Тата мӑнуксем. Вӗсенчен тӑватӑ мӑнук. Ну, ывӑлсем вӗсем юрласшӑнах мар пуль-ха ӗнтӗ. Юрласшӑнах мар. Итлесшӗн нумайрах. Итлесшӗн, аха, тӗрӗс-тӗрӗс итлесшӗн. Вӗсем манпа хавхаланаҫҫӗ, итлеҫҫӗ ман юрӑсене. Ҫакӑ чи кирли пуль тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫывӑх ҫынсенче шӑпах та ӗнтӗ курма пултарни, вӗсем сана ӑнланни, вӑл питӗ-питӗ кирлӗ ҫак пурнӑҫра тесе шутлатӑп. Килӗшетӗр-и? Килӗшетӗп. Вот тата, паллах ӗнтӗ, эсир хӑвӑрӑн пултарулӑхпа халӑха савӑнтаратӑр, ҫывӑх ҫыннӑрсе терӗр ӗнтӗ. Тен, эсир сӑвӑ та шӑрҫалатӑр хӑвӑр, шӑрҫаламастӑр-и юррисене? Ҫук, пӗр юрӑ ҫырӑннӑччӗ ӗнтӗ, пӗр этот, шӑрҫаланӑччӗ, но ӑна ытлах юрласах каймастпӑр. Пирӗн пӗртӑвансен виҫҫӗн вӗт-ха. Виҫҫӗн хитререх пулать. Виҫсӗмӗрӗн виҫӗ сасӑ. Ну, халь икӗ сасӑпа кӑна юрлапӑр, но малашне виҫӗ сасӑпа юрлама хӑнӑхасшӑн. Ну, икшерӗн тухса вӑл сайра хутра. Пӗчӗк ялсенче, пысӑк мар концертсенче пире виҫсӗмӗрах пӗртӑвансем килӗштерсе чӗнеҫҫӗ. Ну, чӑнах та кӑмӑллаҫҫӗ сирӗн юрӑсем, мӗншӗн тесессӗн хам та курнӑ, пӗрре кӑна илтмен мар, нумай илтнӗ, чылай илтнӗ. Тата ҫакна ыйтас килет. Эсир Муркашра пурӑнатпӑр терӗр. Муркаш районӗнчен тухнӑ эп Кӳкеҫ ҫывӑхӗнчи Кивҫурт касси ялӗнче пурӑнатӑп. А, ӑнланмалла. Ывӑлсампа. Икӗ ывӑлӗ те вӑл ялтах пурӑнаҫҫӗ, пӗри юнашар. Тепри вунӑ дом урлӑ пурӑнать, вунӑ ҫурт урлӑ пурӑнать. Пӗтӗмпех пурте юнашар. Час-часах вара тӗл пулатӑр-и? Час-часах кашни кунах мӑнукӗсем пыраҫҫӗ садик хыҫҫӑн, шкул хыҫҫӑн. Пурте ман пата пуҫтарӑнаҫҫӗ. А хӑвӑр ушкӑнпа? Юрлама, репетици тума, сӳтсе явма пултарулӑх ҫулӗпе малалла мӗнле утатӑр? Вӑта эпир Кӳкеҫ Дом культуринче Дмитрий Ефремов патне малтан эрнере иккӗ каяттӑмӑрччӗ. Халь ӗнтӗ коронавирус пирки час-часах пулаймасть. Ну, мӗнех, туссем, тӑвансем, пӗр тӑван ушкӑн пирӗн патра хӑнара. Эпир сирӗнпе Светлана Комиссаровӑпа паллашрӑмӑр. Ушкӑнӑн ытти солисчӗсемпе эпир вара тӑхтав хыҫҫӑн паллашатпӑр. Мӑшӑра эпир тавар, унӑн кӑмӑлне упрар. Вӑл хастар маттур пулсан, чун-чӗререн савӑнар. Пултӑр пирӗн юрату, ирттӗр пурнӑҫӑм тату, пӗр-пӗрине ӑнлансан, пуринчен те пит аван. Пултӑр пирӗн юрату, ирттӗр пурнӑҫӑм тату, пӗр-пӗрине ӑнлансан, пуринчен те пит аван. Юлташсене тӗл пулсан, сывлӑх сунма манар мар. Вӑхӑт тупса калаҫсан, пире пӗртте начар мар. Пулччӑр пирӗн юлташсем, чунӗпе ҫепӗҫ ҫынсем, пӗр-пӗрине ӑнлансан, пуринчен те пит аван. Пулччӑр пирӗн юлташсем, чунӗпе ҫепӗҫ ҫынсем, пӗр-пӗрине ӑнлансан, пуринчен те пит аван. Тӑван пӗрле пухӑнсан, кӗреке пултӑр тулли. Сывлӑх пур чух савӑнсан, шӑрантӑр юрри-ташши. Пулччӑр пирӗн тӑвансем, чи хисеплӗ ҫыннӑмсем, пӗр-пӗрине ӑнлансан, пуринчен те пит аван. Пулччӑр пирӗн тӑвансем, чи хисеплӗ ҫыннӑмсем, пӗр-пӗрине ӑнлансан, пуринчен те пит аван. Пулччӑр пирӗн тӑвансем, чи хисеплӗ ҫыннӑмсем, пӗр-пӗрине ӑнлансан, пуринчен те пит аван. Пулччӑр пирӗн тӑвансем, чи хисеплӗ ҫыннӑмсем, пӗр-пӗрине ӑнлансан, пуринчен те пит аван. Чӑнах та ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн хӑнара паян пӗр тӑван ушкӑн. Сирӗнпе халӗ паллаштаратпӑр иккӗмӗш хӑнана. Вӑл пӗр тӑвансен ушкӑн солисчӗ Александр Орешников. Александр, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ ир пурне те. Мӗнле кӑмӑлсемпе эсир паян ҫитрӗ пирӗн пата? Ну, хаваслӑ кӑмӑлсемпе эп чи малтанах иртнӗ хӗрарӑмсен кун ячӗпе пурне те саламласшӑн, пурне те телей, сывлӑх, ӑнӑҫу сунасшӑн. Юрату пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр. Александр, юратнӑ пикесене мӗн парнелерӗр-ха? Юратнӑ пикесене ытларах ӗнтӗ чечек парнелетпӗр. Паллах. Тата тимлӗх. Тимлӗх, тимлӗх. Ӑшӑ сӑмах. Тимлӗхсӗр ӑшӑ сӑмах. Ҫакӑ вӑл чи кирли. Вӑл яланах пӗрле. Ҫавӑнпа та чечек, тимлӗх, ырӑ сӑмахсемпе хӗрарӑмсене саламларӑмӑр. Ҫулталӑкне пӗрре ҫеҫ мар пулмалла вӑл тесе каласшӑн ӗнтӗ эпӗ. Ӑшӑ сӑмахӗ кашни кун пулсан лайӑх-ха вӗт. Кашни кунах тӑрмашатпӑр. Паллах, шӳтлетӗп ӗнтӗ. Шӳтлеместӗп, тӗрӗссине калатӑп-ха ӗнтӗ, анчах та ӗнтӗ ҫак самантра ӗнтӗ шӳт саманчӗ пек туса ирттерсе ятӑмӑр. Пӗр тӑван ушкӑн пултарулӑхӗ пирки калаҫатпӑр. Эсир, паллах, ӗнтӗ солист, ҫавӑн пекех сирӗн пултарулӑх ӗнтӗ вӑл палӑрса тӑрать сцена ҫинче. Ҫавӑнпа та эсир вара ҫак ушкӑна сире каларӗ ӗнтӗ Светлана, йыхравларӗ терӗ. Ҫапла вӗт, мӗнле кӑмӑлпа ҫак йыхрава эсир йышӑнса илтӗр-ха? Маларах эп шӳт пуль тесе шутларӑм. Светлана, чӑнах та вӑл Мисс Шарм конкурсра хутшӑнчӗ те мана чӗнчӗҫ пӗр сӑвӑ, пӗр куплет юрламалла, сӑвӑлла каламалла ӗнтӗ. Ну, эп хутшӑнтӑм. Вот вара ҫавӑнтан пуҫланса кайрӗ. Кайран мана Альӑпа вӗсем чӗнчӗҫ Дима Ефремов патне юрласа пӑх-ха терӗҫ те, ну, вара пирӗн вара карӗ. Вот малалла мӗнле каламалла, ҫӗнӗ юрӑсем юрлама пуҫларӑмӑр, халӑха килӗшме пуҫларӗ те. Эпир вара Малалла юрлатпӑр. Тата юрлатпӑр терӗмӗр. Ҫавӑнпа Ну, ахальтен сире йыхравламан пуль-ха, пултарулӑхӗ те пулнӑ пуль, культура ӗҫӗ патне туртӑннӑ та пулӗ-ха. Пулнӑ, эп маларах ӗнтӗ, эп ҫамрӑклах, эп клубра та ӗҫленӗ, спектакльсенче те Альӑпа эпир юрланӑ, ну, ялти концертсене ӗнтӗ шутламан. Ҫакӑн пек пысӑк сцена ҫине тухасса чӑнах та шутламан. Ҫавӑн пек пулса тухрӗ пурнӑҫра. Тухрӑмӑр. Интереслӗ сире. Иран хушшинчи пек ик чечек хушшине лартнӑ. Ҫавӑн пек. Ҫавӑн пекех, ҫавӑн пекех. Тата ҫакна ыйтса пӗлес килет. Ну, ку сирӗн хушма ӗҫ, чун ыйтни, сцена ҫине тухни. Эсир вара хӑвӑр ӑҫта ӗҫлетӗр-ха, кам пулса? Эп халь электроприбор заводӗнче ӗҫлетӗп, кладовщик пулса ӗҫлетӗп. Вот ҫавӑнпа та кунта киличчен Ӗҫе те ҫитсе ӗлкӗртӗр пуль? Ҫитсе ӗлкӗртӗм. Ҫынсем ҫитӗ ман. Эп уже компьютерне включать туса хӑвартӑм. Ҫынсем иртен ӗҫлемелле пултӑр тесе. Вот ҫапла. Тем туса та ӗлкӗреҫҫӗ пултаруллӑ ҫынсем. Ҫын пек. Ӗҫре те, пултарулӑхра та, халӑха та савӑнтарса ӗлкӗреҫҫӗ. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ ҫулӗпе юрӑпа утаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Юрӑ сирӗн пурнӑҫра мӗнле вырӑн йышӑнать? Юрӑ ӗнтӗ вӑл малти, мӗнле каламалла, малти шайра пырать ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ирхине тӑрсассӑнах чӑнах та суйма тӑркалсассӑн, ирхи тӑрсассӑн эп пӗр ҫур сахат чӑнах та юрлатӑп. Юрлатӑп, кӑштах кӑмӑлсене хӑпартатӑп, ҫав кӑмӑлсемпе вара Ӗҫлеме каятпӑр. Тӑхтӑр, тӑхтӑр. Леша, юрламалла. Юрламалла, да. Пӗре пала ыйтасшӑнччӗ. Паян эпир ҫиччӗре пуҫласа ятӑмӑр. Эсир ҫур сехет тата унччен ӗҫре пулса. Ӗҫре пулса. Темиҫе сехет тата ҫур сехет юрланӑ. Эсир паян вара эсир миҫере тӑратӑр вара? Ну, паян миҫере тӑватта иртсен тӑтӑм. Ӗнер. Ҫурхи кайӑксемпе пӗрле. Ҫам пек пулать. Ҫам пекех пулать. Шӑпчӑксем юрлаҫҫӗ. Пирӗн Александр та пӗрре те кая мар-ха. Ҫам пек. Александр, тата мӗнпе кӑсӑкланатӑр-ши? Спортпа кӑсӑкланнине пӗлетӗп. Спортпа чӑнах та шкултан пуҫласа эпир эпир лыжипе чупса вот Альӑпа пӗрле чупрӑмӑр. Аля, Аля вӑл сирӗн йӑмӑк, ҫавӑн пекех ҫак пӗртӑван ушкӑнра вӑл юрлать. Ҫапла ведь? Аля ҫавӑнпах. Шкулта пӗр лыжипе эп кайран вӗренме кӗрсессӗн чӑнах мӗнле калама профессиональный спортпа заниматься турӑм те пӗр вӑхӑт. Хӑвӑрт утассипеле. Вот ҫавӑн пек пысӑк тренерсем патӗнче, Семеновсем патӗнче тренерах турӑм. Сирӗн унта ҫитӗнӳсем те пурччӗ пуль? Ҫитӗнӳсем пур. Ун чухне ӗнтӗ республика чемпион те пулнӑ, Приволжский чемпион те пулнӑ, Приволжский округ. Халь ҫав мӗнсене пӑрахман, хӑвӑрт утас енӗпе спортне пӑрахман, бассейна та ҫӳретӗп. Виҫӗм ҫул эп виҫӗ хутчен пӑхӑр Раҫҫей шайӗнче пӑхӑр медаль илтӗм виҫӗ хутчен Сочинче, Пензӑра, Мускавра. Мӗн тем пек утатпӑр. Хамӑра мӗнле каламалла, формӑра тытатпӑр. Эп ӑнлантӑм. Мӗнре сирӗн вӑрттӑнлӑх эсир пур ҫӗре те ӗлкӗрни. Хӑвӑрт утма пӗлни. Ҫавӑ та. Пур ҫӗре те ӗлкӗретӗр. Килӗшетӗн-и? Килӗшетӗп. Леша хӑҫан утма пуҫлан, хӑҫан юрлама пуҫлан, вара пӗтӗм ҫӗре ӗлкӗрен. Ҫавӑнпа та спорт вӑл чӑнах пурнӑҫра питӗ пулӑшать. Пулӑшать ҫынна. Дисциплина парать. Дисциплина парать. Пӗр пуҫланӑ япалана вӗҫне ҫитичченех тума. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек тӗрӗс. Хӑвӑра сцена ҫинче мӗнле туятӑр-ха? Сцена ҫинче пӗрремӗшех тухсан питӗ, мӗнле каламалла, питӗ хӑраса тытан ӗнтӗ. Ытлашши те турӑм тесе шутлан пуль, туса ҫитермерӗм тесе шутлан пуль кайран хӑнӑхсассӑн ҫулсем уже иртнӗҫемӗн уже хама уже мӗнрех тытатӑп, шанчӑклӑрах тытатӑп. Хитре ташланине куртӑм та ҫавӑнпа ыйтас терӗм. Ну, ҫав... Ахаль пиртен кӑна пӑхрӑмӑр или юрӑ, клип, унта эсир ҫӑмӑллӑн ташлатӑр, хитре юрлатӑр. Спорт пулӑшать ӗнтӗ вӑл ытларах ҫавӑ. Вот. Урӑх мӗн ҫав. Апла пулсан тепӗр юрӑ пирӗн пӑхма та вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Сире вара Александр тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн пата эсир уҫӑ эфира килсе пирӗн телекуравҫӑсен кӑмӑлне ҫӗклеме пултарнӑшӑн тавах сире. Тав сире. Тавах. Ирте каҫ та умра сан чипер сану. Илӗртет-ҫке яланах сан йӑл-кулу. Тӗл пуласчӗ, тӗл пуласчӗ ман санпа. Ӑшшӑн ыталатчӗ пӗр сана кӑна. Тӗл пуласчӗ, тӗл пуласчӗ ман санпа. Ӑшшӑн ыталатчӗ пӗр сана кӑна. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ман савни. Чечек пек хитре илемлӗ чун савни. Ах, савни, шӑпчӑк пек янраллӑ уҫа ун сасси. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ман савни. Чечек пек хитре илемлӗ чун савни. Ах, савни, шӑпчӑк пек янраллӑ уҫа ун сасси. Юрату пулсассӑн ҫеҫ хитре тӗнче. Йӑл та йӑл ҫиҫет хӗвел ҫут тӳпере. Курас килет, курас килет сан сӑнна. Ӗмӗтре те шухӑшра та эс кӑна. Курас килет, курас килет сан сӑнна. Ӗмӗтре те. Пӗр тӑван ушкӑн юрату ҫинчен илемлӗ юрӑ шӑрантарса сирӗнере паянхи кун хисеплӗ туссем тата та илемлетрӗҫ пулӗ тесе калатпӑр. Ахальтен мар пӗр тӑван ушкӑн шӑрантаракан илемлӗ юрра эпир итлерӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн? Паян эпир, паян вӗсем пирӗн патра хӑнара. Тата эпир паян калаҫатпӑр ӗҫри хутшӑнусем ҫинчен. Аса илтеретпӗр сире. Пирӗн хӑна Алевтина Поликарпова. Поликарпова вӑл пӗр тӑван ушкӑн солисчӗ. Ырӑ ир пултӑр, Алевтина. Ырӑ ир пурне те. Мӗнле хавхалансем сирӗн? Хавхалансем питӗ лайӑх. Куҫӗсем ҫутатаҫҫӗ сирӗн. Ага, савӑнӑҫлӑ. Хавхаланмасӑр, ман шутпа, хавхалану пулмасӑр вӑл сцена ҫине тухма та пулмасть пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫапли ҫапла чӑнах та ӗнтӗ вӑл хавхаланманне савӑнса пурӑнмалла, йӑл кулмалла, пурнӑҫра хурланмалла мар, мӗнле калас. Малла пурнӑҫ пырать. А вот эп ҫавӑн пек илтнӗ ирхине тӑмалла та, тӗкӗр ҫине пӑхмалла та, йӑл кулмалла та, эп телейлӗ, эп хитре тесе каламалла теҫҫӗ. Эсир ҫакӑнпа усӑ куратӑр-и тени сирӗн те ир ҫавӑн пек пуҫланать. Ҫавӑн пек каламалла пуҫланмалла, Саша пек калашлӑ юрласа та илмелле. Тӗкӗр ҫине пӑхса чи илемлӗ, чи хитре тесе каласан татах лайӑх кун пуҫланать. Ман тата кукамай калать, икерне ҫам пек тусассӑн, тӗкел патне ирхине пырсассӑн, эп чи хитри, эп чи телейлӗ тесессӗн, икернерен вара тӗкел патне пыма пырсассӑн тӗкеле хӑех калать, эсӗ чи хитри, эсӗ чи илемли тет. Ну, мана сам кукамай питӗ килӗшет, Леша. Мана та килӗшет. Тӗрӗссипе каласан, мӗн чул лайӑх япала калать вӑл. Паҫӑр та кукамай асӑнса темскер калать терӗн, манса карӑм кайран аса илсен калап юрать. Кукамай Алексейӗн салам сире яратпӑр. О, кӑшт вӑрттӑнлӑх. Юрать, апла пулсассӑн. Ну, Алевтина, эсир каларӑр ӗнтӗ, Александрпа эсир тӑванлӑ, ҫапла вӗт-ха иккӗмӗш сыпӑкра эсир пӗрле тӑванлӑ пулатӑр. Эсир пӗр ял вӗҫӗнче пурӑнатпӑр терӗр, вӑл тепӗр ял вӗҫӗнче. Эсир вара пӗр-пӗрне юрласа чӗнетӗр пулӗ-ха ӗнтӗ. Вӑл вӑрттӑнлӑх ҫук ӗнтӗ халь. Юрласа та чӗнме пулать-ха ытларах. Телефон ведь. Паллах ӗнтӗ. Шӑнкӑравлатӑр та юрласа латӑр. Юрласа илетпӗр, пуҫтарӑнатпӑр яланах пӗрле. Пӗрле пӗр Сашӑпа пӗрле ӳснӗ эпир шкулта та ӗнтӗ вӑл мантан чут пӗр ҫул кӗҫӗнрех-ха. Пӗрле шкулта ӳснӗ, пӗрте йӗлтӗрпе питӗ пӗр чупма юратса Сашӑпа иккӗн. Яланах иккӗн топша чупаттӑмӑрччӗ. Апла пулсан, эсир, эсир те спорта кӑмӑллатӑр, ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек пулчӗ. Ҫавӑнпа та, ну, мӗнрекен ӗнтӗ юрлама та, спортра та эпир яланах пӗрле пулса. Соревнованисем нумай хутшӑнса ҫӳресе. Вот, юрлассин те вӑл ман вӑл тоже ҫемьере те пур тесе калас килет. Ман атте гармонипе питӗ лайӑх калатчӗ, анне питӗ хитре юрлама юрататчӗ. Ҫавна кура пуль ман пиччесем те веҫ халь те гармонисем, ой, купӑспа питӗ лайӑх калаҫҫӗ, пӗрле хутшӑнатпӑр. Ну, эпӗ юрлам ӗнтӗ пӗрле. Вӗсем калаҫҫӗ, эсир юрлатӑр. Юрлатпӑр. Вӗсем пуҫласа яраҫҫӗ те, Аля юрла теҫҫӗ, айта пӗрле. Ну, купӑс калан чухне юрлас та килет. Тӑвансемпе пӗрле пурӑнас килет, ҫавӑнпа ӗнтӗ пирӗн коллективӗ те тӑвансем ҫинчен ытларах юрисем те. Юрату ҫинчен. Юрату. Юрату ӗнтӗ вӑл. Тӑвансем ҫинчен. Юрату ӗнтӗ вӑл. Пӗрле юрату пулсан мӑшӑрпа юратса пурӑнасчӗ. Тӑвансене юратасчӗ, ача-пӑчасемпеле савӑнса, вӗсем пире юратчӑр, эпир те вӗсене юрататпӑр. Ҫавӑн пек. Мӗнле тӗрӗс сӑмахсем калатӑр. Килӗшес килет сирӗнпе. Тӑван вӑл тӑванлах туртать, тӑван вӑл тӑварпах пиҫнӗ. Ҫавӑнпа та тӑванлӑх туйӑмне пирӗн нихӑҫан та, нихӑҫан та ҫухатас марччӗ тесе калатпӑр. Алевтина, калӑр-ха тархасшӑн, вот эсир мӗнле йышӑнтӑр йыхрава юрлама пӗр тӑванӑшкӑна? Ой, хаваспах тесе калас килет, Светӑпа эпир ӗнтӗ пӗрле вӗсен ҫемйине лекнӗ енӗпе эпир яланах уже 37 ҫул мӑшӑрпа савӑнса пурӑнатпӑр та, и ҫавӑн пек Светӑпа та яланах ҫак таранччен пӗрлех эпир. Мӗнле хӗр чухне эпир унпа паллашса юрама ҫӳренӗ, член чухне пӗрлешсе пӗр Светӑпа Пахатер мӗнче. Ҫантан эпир юрлама ҫӳреттӗмӗр, ҫантах мӗнсем кружоксем пулса та-ха. Ҫантан юрласа ташласа ҫак паянхи кунччен пӗрлех эпир Светӑпа тӑвансем питӗ лайӑх, юратсах пӗр-пӗрне кӑмӑлласа пурӑнатпӑр. Алевтина, калӑр-ха тархасшӑн, ӗҫре мӗнле хутшӑнусем пулмалла? Ӗҫре вӑл ӗҫ ҫинчен ялах шутлатпӑр ӗнтӗ. Ялта ӗҫ ҫинчен ӗҫ мӗнле калас, яланах ӗҫ ҫинчен шутласа пурнӑҫласа пырас ҫав ӗҫе ӗҫ туса пымалли ҫинчен ӗмӗтленӗҫсем малла пулсах пулмалла. Мӗншӗн ыйтрӑм, мӗншӗн тесессӗн эпир паян ӗҫри хутшӑнусем пирки калаҫатпӑр сирӗнпе, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Ну, мӗнех, пирӗн пата ВКонтакте директа ҫапларах ҫырса янӑ. Ӗҫри хутшӑнусем вӑл, паллах, ӗнтӗ ӗҫтешсенчен килет. Чӑн малтанах ӗҫе килсен мӗнле сана йышӑнаҫҫӗ, унтан та килет пуль, анчах та сана йышӑнни те вӑл, паллах, эс хӑвна мӗнле кӑтартнинчен килет. Чи кирли – ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫлани ман шутпа. Ун пек чух вара ӗҫтешсем хушшинче те пӗр тӗллев пулса ӑнлану хуҫаланать тесе ҫырса пӗлтереҫҫӗ. Ҫакӑнпа килӗшет-и, Алексей? Килӗшмесӗр пултараймастӑп кунта. Пӗтӗм ӗҫ хутшӑнусене ӗҫ хутшӑнӑвӗсем ҫинчен ҫырнӑ тесе шутлатӑп. Пӗр-пӗрне пулӑшни. Чи кирли апла Хӑвна кӑтартни тата. Аха, ӗҫленӗ чухне те вӑл пӗр-пӗрне ӑнланни. Пӗтӗмӗшле пурнӑҫа илсессӗн, ман шутпа, питӗ кирлӗ вӑл пӗр-пӗрне ӑнланни. Эсир мӗнле шутлатӑр? Килӗшетӗр-и ҫакӑнпа? Килӗшмелле. Ӗҫе хавхаланса кайса, ӗҫе юратнӑ ӗҫпе ӗҫ пурӑнасчӗ. Эсир вара ушкӑнра пӗр-пӗрне ӑнланатӑр-и? Пӗр-пӗрне пит ӑнланатпӑр. Хирӗҫмелле пулсассӑн та пӗр-пӗрне каҫарса яланах ун ҫинчен шутлатпӑр. Вӑрҫмалла мар, кӑмӑллӑ пурӑнасчӗ, савӑнса пурӑнасчӗ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, сирӗн ушкӑн репертуарӗнче ытларах ӗнтӗ тӑванлӑх пирки, юрату пирки юрӑсем терӗр. Тата мӗнле сирӗн малашне эсир мӗнле юрӑсем кӗртесшӗн? Планланӑ-и? Ну, эп халь юлашки ҫулсенче халь тоже хам ят, хам ятпа тем пек юрӑ ҫыртарттартӑм ӗнтӗ. Юрине сӑввине ҫырса параканӗ это Зинаида Светлова Ирби пулчӗ. Вӑл это хам юратнӑ мӑшӑр ҫинчен юрӑ пулчӗ. Хам мӑшӑра савса ҫав юрра юрлас юрӑ хатӗрлерӗм. Сирӗн мӑшӑр мӗн ятлӑ-ха? Валерий Дмитриевич. Миҫе тӗпренчӗк сирӗн? Виҫҫӗн. Виҫҫӗн, аха. Мӑнуксем те нумай пуль. Мӑнуксем, ҫичӗ мӑнук ман. Чӑваш халӑхӗнче ҫиччӗ хисеп вӑл лайӑх хисеп. Ҫавӑнпа та. Эп те ҫавӑн пек шутлап. Питӗ лайӑх. Савӑнтараҫ вӗсем, хавхалантараҫ. Сире сцена ҫинче курсассӑн, тӗслӗхрен сенкер экран ҫинче мӗнле вӗсем йышӑнаҫҫӗ? Ой, тӳрех ӗнтӗ пӗр асанне тесе вӗрентмен те, тӳрех бабуля, это наша бабуль теҫҫӗ анчах вӗсем. Ӑнтӑлаҫҫӗ-и? Сирӗн пек пуласшӑн-и? Юрлаҫҫӗ-и? Юрласшӑн халь улттӑмӗш мӑнук Митя ман. Ӗнтӗ саккӑл тӑрать-ха пӗр кун, пӗрре ыйтать. Бабуля тет-ха ӗнтӗ. Бабуля мана купӑс илсе паратни тет. Эп ҫуралнӑ кунне илсе парап теп. Муж кукаҫне дедушкин те право дедушкӑна муж хӑвать, пиччесене хума пултарать пуль теп. Гармонипе калама вӗренсен тем пекехчӗ пӗр вутук. Ну, купӑс ыйтма, ыйтса илсе пама ыйтать. Илсе парас шухӑш пуль, пурте шутлап. Паллах, паллах. Ыйтнӑ чухне илсе памалла пуль. Телеферта каланӑскерне илсе памалла илсе памалла пуль. Может, чӑн та купӑс калама вӗреннӗ. Вара мӑнук калать, эсир юрлатӑр, мӗнле лайӑх. Кӑшлӑха пӑхатӑр та, вӑл кунта килсе ларать. Паллах, пӗрле вара кунта кӗтетпӗр эпир сире, сирӗн мӑнук купӑс каласса. Пурнӑҫмалла. Пурнӑҫмалла. Ҫамрӑксен малла. Пирӗн юлас марччӗ. Юлмастӑр, пӗртте юлмастӑр, сирӗн ҫине пӑхап та. Ҫавӑн пек. Вот ҫакӑн пек вӑй-хал сирӗн ӑҫтан тупӑнса пырать? Вӑй-халӗ хамӑртан нумай килет пуль ӗнтӗ вӑл. Хурланса лармалла мар, яланах шутламалла ҫинчен. Паянхи пурнӑҫпа пурӑнмалла мар, ыран ҫинчен шутлас пуль. Мӗнле ҫавӑн пек пуль. Яланах савӑнмалла, кулянмалла мар, кулмалла яланах, йӑл кулмалла. Вот сирӗн умӗн кунта Светланӑпа Александр килчӗҫ. Халӗ сире итлесе шутлатӑп, виҫсӗра итлерӗмӗр те кунта Екатеринӑпа. Ман калас килет, сирӗн пӗр тӑван ушкӑна пӗр шухӑш ушкӑн тесен, эпир ну, мӗнле калас, пӗр шухӑшлӑ эсир пурӑнатӑр, ҫавна сисрӗм. Пӗр япаласем калатӑр, спортпа пурте туслӑ, пурте тирпейлӗ, пурте тӑвансемпе савӑнаҫҫӗ, пурте тӑвансемпе пуян. Пӗр тӑван, пӗр шухӑш. Ҫавӑн пекех тӑвансем нумай пуррипе питӗ савӑнатпӑр эпир. Яланах пӗрле. Ну, эсир те ак ушкӑнра палӑртмалла ӗнтӗ тӑвансем, чӑнласах та. Чӑнах та тӑвансем. Нумай ҫул пӗр-пӗрне паллатӑр, пӗр-пӗрне ӑнланатӑр, пӗрле ӳснӗ тесе те каларӑр, спортпа та туслӑ. Ҫавӑнпа та ҫак тӑванлӑх туйӑмӗ вӑл сирӗн ушкӑнра та яланах хуҫалантӑр тесе калатпӑр. Пирӗн телекуравҫӑсем патне те, паллах ӗнтӗ, хӑвӑрӑн сирӗн пултарулӑха кӑмӑллакансем те сирӗн юрӑсе итлесе малашне те вот чӑнласах та тӑванлӑх туйӑмӗ вӑл тӗпре пулмалла тесе шутлатчӑр. Эсир вара пирӗн телекуравҫӑсене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Каланӑ те ҫанах пурнӑҫ мала пынӑҫемӗн хурланмалла мар тесе калас килет. Яланах савӑнмалла. Яланах ир тӑрсан юрламалла тет Сашшӗме. Юрламалла, юрласан, йӑл кулсан, чӗр ҫине пӑхсассӑн, может, чӑнах та питӗ лайӑх. Ир мӗнле пуҫланать, ҫавӑн пек пӗтет. Тата кашни ир сирӗн куҫсем те ҫиҫчӗр тесе калатпӑр. Сирӗн куҫсем мӗнле ҫиҫеҫҫӗ, ыттисен те ҫавӑн пекех ҫиҫчӗр тетпӗр. Но шел пулин те эфир вӑхӑчӗ вӑл ҫав тери кӗске вӗҫленет. Ҫавӑнпа та аса илтеретпӗр эпир паян сире пӗртӑван ушкӑнпа паллаштартӑмӑр. Пирӗн патра вара камсем-камсем пулчӗҫ-ха? Паян пирӗн патра пулчӗҫ Светлана Комиссарова, Александр Орешников тата Алевтина Поликарпова. Пӗртӑван ушкӑн солисчӗсем паянхи кӑларӑм питӗ сумлӑ пулчӗ тесе шутлатӑп. Ҫакӑнпа вара эпир кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тав сире пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Тепре тӗл пуличчен чи кирли хӑвӑра упрӑр.